Laga nos share, mi rumannan. Un bon bini. Un bia mas riba bo canal Ainda Tin Speransa. Asina ta cu n'e momentonan aki nos ta live riba bo canal Ainda Tin Speransa y nos ta bay studia un topico sumamente interesante awe entitula Nos ta bibando realmente den e fin di tempu? Ah, ta tempu pa pone nos bidanan na òrdu. Right, asina ta ku laga nos share eshonan. Ok, laga mi wak si mi tambe tin ekinan, laga mi subi wak. Ok, nos ta en bibo i direkto, laga mi baha mi volume. Asina ta mi pera djis share e un ratu. Shona laga nos share, nos ta live, nos ta live, nos ta live. Akinan den bo kanal ainda tin speransa. I nos ta bai studia e tema aki logikamente ku ta bon importante tambe pa e tempu ku nos ta biba den aki. Permití mi, sí, permití mi djis share un ratu kinan aki. Sí, mi djis share. Mi skibiele. YouTube y Facebook. Bo por wak nos tambe. Ja, sorry, dispensame ku mi kabes ta bou un rato asina aki, pero ja, e kos ta ku ta mi so eigenlijk ta den studio. Dus logicamente e ora ei ta mi me ta mi me. Manera nan ta bisa, ta mi mes ta mi me, ke men di mi mes tin ku share aki share aya, bai live aki bai live aya, ku tur e kosnan ei. Pero nos ta shona, nos ta un bia mas bon bini. Asina ta ku nos ta bai den e tema aki, manera bo ta mira riba screen, nos ta bibando realmente den e tempu nan of e den e tempu di fin. Ok, i ta bon pa nos sa ku ta tempu, si nos ta bibando den e tempu di fin, ta tempu pa pone nos bidanan na òrdu. Asina ta ku segun ku nos ta wak e mi rumannan stimá, nos ta mirando tur esakinan ta tuma lugá, tur e kosnan aki, preguntanan ku hende ta sinta kuné, Tin varios forma hende ta puntra, ok, berdad, otronan ta bisa si, pero tur loke ta pasando awor aki a pasa caba den pasado, right? Temblor, horcan, matamento, droga, arma, tur e cosnan, prostitucion, tur cos ney a pasa caba. As mas, hasta ta bin ta bisa, wel, den e tempo pasado tabata tin menasa di ley dominical caba, pero al final Nada no a pasa, ata awe nos ta bibando di diesocho ochenta i ocho te ku 2026 kaba sin nada extra a pasa. Sí e rumornan t'ei, nos ta mira nan, nos ta skucha nan, pero nada no ta bai pasa. Life goes on, sigui bo bida, Hesus ta bini ora ku bo muri, Algun ta bisa, ora bo sera bo wowo, te ora Hesus a bin pa bo. Otro ta bisa, sí, no, bo ta keda den graf. Otro ta bisa, bo ta bai shelu dirèkt. Un kantidat di kos. Pero awe, kiko Skritura mes ta siña nos? Esei ta e punto awe ku nos ta bai wak riba e tema aki. Ayera mi a present'é na ingles, awe e ta bai ta na papiamentu. Dus den idioma krioyo, idioma di shelu. Nos ta bai desaroyá e tema aki. Dus e screen, lógicamente e slidenan ku bo ta bai mira ta na ingles, pasobra di mes ya mi mester bai traha henter e PowerPoint di nobo pa mi por hasta e e e e e flyer ku tur esei mi debe hasi di nobo, e ta bai bira un kantidat di trabou. Dus mi di no, lag'é na ingles e biaha aki numa, next time mi ta hasié na papiamentu e slidenan. Alright, dus laga nos tin un palabra di orashon. Asina ta ku nos por drenta den e tema aki. Nos resa. Tata di amor, den momentunan aki, Señor, ku nos ta bai desaroyá e tema aki, abo, bo Spiritu Santu, mi ta pidi pa inspirá mi, pa guiá mi, pa presentá e tema aki den un forma kla, e tema aki den un forma, Señor, ku hende por komprondé e seriedat, e serkania di bo binida i tambe e realidat ku aprobashon por sera anytime sin ku nos sa. si nos no ta prepará, nos ta den. Pero Señor yuda nos awe komprondé esaki, tene duru ku e kurpa, pa asina ei pa amor nos por sirbi bo, pa amor nos por warda bo mandamentunan. Yuda nos pa tur loke nos hasi bini for di e profundidat di nos kurason i no djis pa miedu òf dor di e e tur e kosnan ku ta pasando rondó di nos. Laga nos hisa nos kabes en bèrdat manera bo ta bisa den Lukas i wak ku nos redenshon ta serka. Danki, Tata. Nos a gradisí bo den nòmber di Hesus. Amèn. Alright. Un bia mas mi rumannan, mi nòmber ta Steven Cristina manera hopi di boso sa. Ok, direktor tambe di Ainda Tin Speransa TV i tambe Fundashon Ainda di Speransa. Ainda di Speransa manera hopi di boso sa kaba den e sekshon Bista Profétiko tambe e tin su añanan kuné. Nos a bin ta operá fo'i na Kòrsou. Awoki di mes na Hulanda e trabou ta sigui, no importá unda ku bo ta, unda ku mi ta, e mensahe ta sigui. Pasobra e no por para, pasobra e tempu realmente aki ta eksigí pa e mensahe por wòrdu prediká. Ok, so e pregunta ta, nos ta bibando realmente den e fin di tempu? Ok, ento esei nos ta bai studia awe. Laga nos wak Mateo 24, wak bo tin bo Bijbel huntu ku bo. Alright, bo por volge na ingles riba e pantaya, dale na papiamentu den bo Bijbel. Ok, Mateo 24, versíkulo 3, laga nos bai den e versíkulo 3 di Mateo 24. Ok, e ta bisa, I ora ku e tabata sintá riba seru, Um, permitime así, asina aquí. Ahora, nos pone e cos graba, mira aquí, mal lubida di pone graba. Ah. Lubida di pone graba, shonan, nos pone graba, mi sa tur, bo meta, bo mea, bo meta Batman, bo meta Robin. E ta cosnan ta bira ti ora un tiki difícil. Ok, mi ka sama pone graba. Laga mi wak. Nos permití mi un ratu, shownan. Ay, si ta si mi konan ta bai awendia. Ok, laga mi wak te kiko ta pasando. Ok, el a kuminsá graba. Ok, perfekto. Bueno, ok, despensá mi shownan, ta asina konan ta bai. Ok. Bueno, Mateo 24, versíkulo 3 ta bisa, I ora ku e tabata sintá riba seru di Oleifi, e disipelnan a bini, um, sí, nan so serka dje bisando, Bisa nos ki tempu e kosnan aki lo sosodé, i kiko lo ta e señal di bo binida i di e fin di tempu. Dus e disipelnan, mesun kos ku nos awe, Kier sa en bèrdat ki dia Hesus ta bin. Nan ke sa ki dia Hesus lo presentá bèk tur loke el a bisa, ki ora tur esakinan lo sosodé. Anto den e kuadro ei e pregunta ser lansá, Bisa nos, Señor. Laga nos bai na e siguiente slide pa nos mira, ok, manera ta bisa kinanan, a kiko ta e gran tres preguntanan ku nan hasi Hesus. Unu, ki ora e kosnan aki lo ta? Right? Number dos, kiko lo ta e e e a e señal di bo binida? Nan ke sa kiko ta e señal di Hesus su binida. Ok, ki ora e a e e señal di e kiko lo ta e señal di e fin di mundu? Dus, atrobe ora bo wak e tres preguntanan ta lógiko i nos tur ta sintá ku preguntanan manera esaki. Ok, ba tende ku Hesus ta bini, ok, ba asepta e fe, keriendo, ok, Hesus lo bini aki un un aña, aki sinku seis luna, ok, bo ya bo tin sinku aña den fe, bon ta ki ora mi Hesus ta bini anto? Preguntanan ku ta ku ta lanta den nos mente, ki ora Hesus realmente ta bini? Anto e disipelnan tambe kier sa, nan tambe kier a puntra, nan tambe kier sa ta ki ora nan por expect E kosnan aki di tuma lugá. Anto esei ta hopi importante. Hesus a kontestá nan. I nos ta beu aki kiko Hesus realmente a bin ta kontestá. Mateo 24, versíkulo 36. Pasobra wak, promé ku mi bai na e parti aki, e pregunta por ta klave tambe ta na nos, dikon Hesus. e ora ei no ta duna e dia, e fecha, e aña eksakto. Dikon e ta manera tira nan un tiki leu? Dikon e ta bisa nan wèl pero ah di e ora ah di e dia niun hende no sa, ok? Ah e ta bisa no tampoko e e e el a bisa e angelnan di shelu i tamp i solamente mi Tata ku ta den shelu so sa. Right? So di mes Hesus biniendo riba e mundo aki e mester a depende totalmente di e Tata. Bo mira? Di e ora di e dia no hende no sa, solamente e angelnan den shelu, ah, ni sikiera e angelnan den shelu, pero mi Tata solamente. Pero no lubida ku Hesus a bisa, E i e Tata ta unu. Right? So, ok. Dus, ke esaki den mente, Hesus no a duna e fecha manera nan hende ke sa. E no a duna e aña ni e ora ku hende ke sa. Right? Dus e hende wo ta sin kontesta riba e pregunta. Pero si nos ta bai wak un beki, wak, Hesus no a duna fecha, pero si loke el a duna ta señalnan. Anto tin un rason dikon el a duna solamente clue, señal, hint, A pista ku hey, mi binida ta seka. Hey, aki bo por verwagt tal kos. El a duna profesia tambe, mustrando delantá kiko ta bai tuma lugá. Bisando esaki, el a lag'é den porshonnan di di Skritura, por ehèmpel manera e buki di Revelashon, e buki di di Daniel, otro partinan di Ezekiel. Dus bo por haña partinan Malakias, bo por haña partinan den Skritura Pa bo por mira ku hey, profesia ta ta nifiká tambe duna historia adelantá. Right? Dus profesia ta historia duná delantá. Ok? Loke ta bai pasa, revelá delantá. Esaki no ta Nostradamus. Esaki no ta ah, waarzegter òf wak den den bola, pero esaki ta Dios dunando splikashon di futuro. E ta e ta e ta simi kòrda riba Daniel kapítulo dos. Ora ku e rei Nabucodonosor a haña e soño, right, e, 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 a, el a, el a lubida e soño i finalmente e no por, e ta kòrda mas o menos leu ya ku el a soña un ko, pero ke ko ta e no ta kòrd'é, i riba dje a te ta eksigí tambe splikashon di un ko ke men ta kòrda, ata nan el a bai yama su magonan, Ok, su astrólogonan, su hasidónan di brua, tur a kore bini, Ok, rei, kiko nos por hasi pa bo? Nos ta na bo servisio, sí, ok, bon, m'a soña un soño, right, i, pero m'a lubidá e soño. Awor, mi ke pa bo sa bisa mi e lokual ku m'a lubidá. Anto riba dje, duna mi e interpretashon. Ke men, Dios sa dikon el a laga e rei lubidá. Ok, pasobra si el a kòrda i a bisa e majes, e, e, e astrólogo, keseinan, ke, ke kaldeonan, hasidónan di brua, e, e, wak, si el a bisa nan, nan por a inventá un kos. Nan por a bisa, ah, ya, ok, si, ok, bo a soña ku un estatua, ok, e estatua ta nifiká ku awe lo bo bai gana number. Ah, ok, bo sto, ah, e, e kabesa di oro, esei ta nifiká ku wak, lo bo bria. Ok, bo reino lo shine. Ah, e, nan lo a inventá kualke kos ku ta kai bon den, den e rei su, su, su mente. Ok, ku ta, ku ta kishiki su orea. Pero Dios a laga lubidá pa asina ei demostrá ku e tin poder pa revelá futuro, e por splika loke ta bai sosodé, e koi hende no por hasié. I den e kuadro ei Daniel ku tabata un di e Esklabonan aya un de rehennan, un dje kativonan ku a wòrdu kohí tambe di Huda hibá Babilonia, ata Daniel awor e tambe ta kai den e sabionan, i rei a menasá ku tur e sabionan lo wòrdu matá, dus Daniel i su kompañeronan tambe ta den, i den e kuadro ei Daniel ta bai resa na Dios, i di ku rei dun'é un tiki tempu, el a kuri bai den e kamber avisá Sadrak, Mesak i Abednego bis'é, Ey, nos ta den un tròbel aki, pero nos ta konfia Dios. Dios ta bai revelá loke ta in a humano, loke hende no sa. Oke, esaki ta e oportunidat pa Dios por shine, pa revelá su poder, ku E ta Dios, E so konosé futuro, E sa kiko ta biba den mente di hende, E ta kita rei, E ta buta rei, E ta hasi kòrda, E ta hasi lubidá. Dus Dios awor ta stap in ora ku Daniel drenta den su all night prayer meeting. E ta drenta, e ta yuna, e ta resa, e ta haña kontesta dirèkt, e ta sigui resa, e ta sigui konfia, i Dios na un dado momento ta stap in i ta revelá Daniel e soño. Imaginá bo e rei mes ka soñ'é a lubid'é i Daniel ta risibí loke rei a soña. I no solamente ta risibí e soño pero tambe su interpretashon. Anto e ta duna rei e ora ei e interpretashon aki, e e konosé e a anto ora ku e ta splika e rei, e rei ta manera pero bueno bèrdat te koi mi a soña. Sí Daniel bo tin rason, ke mi a hasi ta paso numero un, kon hende por sa kiko bo ta soña? No hende no sa si bo no konta nan. Pero Daniel ta konta, enton esei ta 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 ke mi e rei ta bisa no bèrdat tin un kos Extraordinario ke hoben ke ke hoben aki, right? E hoben ta bisa well, e ta sali bisa rei ku tende no ta paso mi ta mas sabí, no paso mi ta a A-ok ku mi tin mi PhD, a ku mi ku a studia na Cambridge University, no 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 nada dje konai. Right? Mi ta un simpel sirbidó, un simpel humano. Men ku kubo mi tambe ta. Ok, mi no ta nada mas ku ñu hende, pero simplemente pa e nòmber di Dios wòrdu alsá, el a hasi esaki konosí na bo, o rei. El a name i el a na mi interpretashon, pa bo konosé ku tin un Dios den shelu. Dus e ora ei Daniel ta splik'é. E rei ta konfirm'é bisa ta bèrdat te koe mi a soña. Right? Ya caba el a stablece un base fuerte. Y awo ora ke interpretacion bin rey no por ninga ke koe no ta asina. So con Daniel por sa? No, tin un cos straño, tin un cos extraordinario akinan. Y el a nami su interpretacion y e ta di confia manera Daniel a bisa. Dus Da e rey a comprende, el a bin bay, el a catch e asunto cu en berdad e ta cabes di oro. El a promete regalo cu tur e pida cosnan aki. Pero e point ta t'esaki, Dios conoce futuro. T'e so conoce y e ta revela esaki manera Revelacion capitulo uno y vers un te cu tres ta mustra nos tambe cu e ta revelá futuro. El a duna esaki na su sirbidó Juan pa por skibi esaki. Awe nos tin e buki di Revelashon. Ku nos no ta un pueblo manera un galiña sin kabes, un pueblo ku ta bòks den bashí, un pueblo ku no sa su rumbo. Beibel ta bisa nos den Proverbionan tambe ku un pueblo sin profeta ta peresé. Dus den e kuadro aki nos tin, òf e pueblo ta tin un profeta, nos awe tambe tin e spiritu di profesia, nos tambe, si si nos tene na dje, nos tin direkshon. Right? I den e kuadro aki nos ta bai studia e tema Dios awor poniendo riba pantaya Mateo 24, 36, e no ta duna e ora, e no ta duna tampoko e dia, I el a bisa ku de fakto niun hende no sa esei, right? Ni e angelnan den shelu, pero ta mi Tata so sa. Awor, dikon Dios ta hasi un kos asina? Pasobra e disipelnan ke sa tòg. E disipelnan por, pero bueno, splika nos e kos ku nos tin gana di sa. Laga mi bisa rumannan esaki pa bo por komprondé. Ok? E ta splika nos duidelik akinan ku wak, Dios a duna señal. Señalnan ku ta kumpli ku profesia. Right? Eventonan ku ta kumpli. Nos ta mira eventonan ta tuma lugá ku ta relate back na profesianan bíbliko profetisá den Skritura. Ok? Tambe e ta mustra, e ta duna bo diferente hint. Clue, pa bo sa, ey, berdad, nos ta bibando den e tempu aki di fin. Dus Dios awor no ta laga nos den scuridad manera Amos 3:7 ta bisa nos, sino e ta duna, e ta habri esaki pa su sirbidornan, e profetanan, i awe nos tin e Bijbel pa clara nos den tur, tur cos. Dus bo no tin cu guess. Sabi cu Dios e ora ey ta haci esaki. Ok, laga nos wak riba pantaya manera nos ta mirele. Nos ta mire? Signs and events taking place. Dus nos ta mira e eventonan ku ta tuma lugá, profesianan ta kumpli, dus nos sa ku nos ta biba. Nos wak tambe rápidamente huntu kuné Daniel 8, 13 i 14. Si bo tin bo Beibel, kohe pla, kue huntu ku mi Daniel 8, 13. Nos ta les'e, e ta bisa, I e ora ei. Mi a tende un santu ta papia i un otro santu a bisa esun ku tabata papia, Kuantu tempu e vishon i e sakrifisio di tur dia lo dura, miéntras ku e transgreshon ta kousa horor, pa permití pa tantu e lugá santu komo e lugá, bisa, e lugá santu komo e ehérsito wòrdu trapá? Pregunta, El a bisa mi, kontesta, 2300 anochi mehinta, e ora ei e lugá santu lo wòrdu purifiká. Right? Dus 200 atari mehinta, e ora ei e lugá santu lo purifiká. Ke men Dios ta duna un time frame. Dios ta duna aki sí un fecha eksakto. Right? Ora ku despues di 2300 dia bo tin ku sabi ku e lugá santu a wòrdu purifiká. Right? Dus algu a tuma lugá den e santuario selestial. Right? Tin un santuario, e buki di Hebreo ta bisa bo duidelijk ku tin un santuario den shelu. Right? Ta tin un riba tera, ku ta un namaak, ku ta un kopia, manera Éksodo 20 tambe ta bisa, Éksodo 25 versíkulo 8 tambe ta bis'é ku Dios a bisa Moises pa traha un kopia, right? Pa traha un santuario di akuerdo ku e midí nan. Den hebreo ta bisa bo kopia, right? Dus un midí eksakto di loke bo a mira. Dus den e kuadro ei, na final di e obra den e lugá santu, e lugá santu tin ku wòrdu purifiká, i na final ei bo por mira e ora ei, manera bo ta mira riba pantaya, right? Na final ei di e 2300 dianan, akinanan e ora ei, pasobra el a wòrdu duná na aña 457. E ta kuminsá bou di e di tres akto, bou di e tres persona. Den e kaso ki Artajerjes ta ranka sali dunando e A-OK i nan ta move, kuminsá mobilisá pa bai forma bèk, restourá bèk e tèmpel. Right? Dus djinana bo por kuminsá konta. E kuater aña 457 promé ku Kristu ke el a tuma lugá e ta kori bini e 2300 dianan. Boso por resa Daniel kapítulo 9, e ta spliká bay den di tur e fasenan aki i bo por konta yega na final di e 2300 dianan. Manera bo ta mira riba pantaya bo por mira esei. Ok, den e kos den awe nos no ta bai deep den e parti aki pasobra despues un dia kualke dia nos ta bai kontele nos ta kue back and forward back and forward paso ya tin hende tambe ta bisa komo bo sa ku ta 1844, komo bo sa ku ta aña literal i no dia literal, dikon aki no ta bo bo aplika otro ta bisa numbernan 14 34. Ok, Ezekiel 4, 6, bo no por aplik'é, tin ta bisa, right? Pero den un otro estudio nos lo bai mira ku kon ku bo kue e profesia aki, e ta bin kaba na 1844. Kon ku bo kue? Bo kue di komienso bai final, final bai komienso, bo kue mei mei. Unda parti ku bo kue, wak Dios ta maravioso. Right? E matematika mester klop. P'esei paso tin hende ta cuestiona e asunto aki, right? Pero con cu bo, ora bo studia cu aki, con cu bo cue bo ta bin sali, bo ta bin kom uit na 457, bo ta bin kom uit na na 1844, con cu bo tir'é, bo bo no ta bo no ta her'é si bo studia. Ora bo wak, si bo cue di e bautismo di Jesus, tambe bo ta bin cai na 1844, tambe bo ta bin cai na aña 457, dus e Dus e añanan aki ta sigur. Right? Dus bo tin ku komprendé ku algu a tuma lugá na 1844. Kon ku bo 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 bòlte algu a tuma lugá 1844? Awe tin dia hende ke splika ku esaki no ta asina, ai ku un kantidat di kos, pero ora bo wak bon bèrdat E kos a tuma lugá den e tempu ei. Entonces p'esei tin un otro estudio, awe e focus ta algu i otro kaminda. Laga nos wak riba pantaya tambe. Ok, pasobra Dios no a duna nos e fecha ni e ora, e dia ni e ora. P'esei e ta bisa kinanan. Mi ta resa esaki si na ingles, despues koment'é tambe pa bo na papiamentu. E ta bisa, This time which the angel declares with a solemn oath is not the end of this world's history. Bo mir'é? Dus, ora ku e angel ta deklará esaki ku un, ah, ku un pakto solemne aki, ah, e no ta e final di historia di e mundu. Tampoko e esun di e e fin di aprobashon, pero di e tempu profétiko. Nos a lesa awor Daniel kapítulo 18, versíkulo 14, right? Ta final di e profesia di 2300 dia. E ta bisa, which should proceed to the advent of the Lord. Ok? Pero esaki lo bai prosedé bai pa bai topa ku e dia final. Ku Hesus lo bin. E ta bisa, that is, the people will not have another message upon definite time. Dus nos no tin un mensahe awoki aktualmente ku nos por point out bisa, ah ok, 6 di òktober na aña 2028 aprobashon ta bai sera. Ah, Hesus ta bai bini a na aña 2008, 5 di desèmber. Nos no por duna un fecha eksakto. Sí, nos por mira e serkania dje tempu. Sí, nos por mira ku awor sí Hesus ta den pitu. Sí, nos ta mira ku aprobashon por sera. Sí, nos ta mira ku no e huisio dje bibunan tin ku ranka sa. Nos por mira tur esakinan, pero nos no por duna un fecha bisa awe e kos ta bai kuminsá sinku or di atardi, 8 di aprel, ah, 2027 òf 28, 29, whatever fecha ku bo ke ponele, nos no por duna un fecha eksakto ki dia e kos ta bai tuma lugá. Sí, Dios ta bai hasié un dia sí, pero awoki aktualmente nos no tin e fecha eksakto. Nos a mir'é? Dus einan nos ta nos ta para ketu, mi rumannan stimá, manera nos tin riba pantaya. Ok? E ta bisa there can be, there can be no definite tracing of prophetic time. Definite, definí, e fix, eksakto, no, nos no tin e. E ta bisa the longest reckoning reaches to the autumn of 1844, ke men di na final di e 2300 dianan. E ta bisa the angel's position with one foot on the sea and another on the land signifies the wide extent of the probation, proclamation, sorry, of the message. Dus e angel di Revelashon, a, bo ta yele e angel ku un pia riba laman, un pia riba tera, ta e wide extension, dus e amplitud, a, di e mensahe kon e ta bai alkansá. Right? Ok, kiko mas? Dus e ta sigui bisa, it will cross the broad waters. A, e ta krusa laman. Ok, e mensahe ta bai tur kaminda and be proclaimed in other countries, even to all the world. Manera Hesus a bisa den Mateo 28, right? Ok, 19, 20, ah, Hechosnan 1, 8, ok, den asina. E ta bisa the comprehension of truth. Ok, e komprendementu di e bèrdat. E, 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 e bon resepshon di e mensahe ta representá. A bisa is represented in the eating of the little book, den e komementu di e buki chikí, manera Revelashon ta pone. The truth is in regard to the time of the advent of our Lord was a precious message, sorry, precious message to our soul. Dus un mensahe presioso pa nos alma. Nos a mir'é Den e buki di Revelashon el a kumpli. Ora nos wak riba pantaya, nos ta mira tur esaki, mi rumannan stimá, ta tuma lugá. Fo'i aña kual shi bo por bo por lesa tur esaki riba bo screen, aña 457, 408, aña 27, aña 31, aña 34, enzovoorts, ok, sigui yega te 1844, 1844. Nos por mira tur esaki. Alright. Nos ta kontinuá mira mas semana e pone tambe riba papiamentu ingles pa bo por mir'é. Nos ta lag'é na papiamentu, ok, òf e pone na papiamentu, asina bo tin yele full i full i full. Alright. Tremendo. Ok. Nos ta bai sigui kontinuá. Ok. Dus, mi ruman stimá, nos no sa. Un kos nos no sa, e ta bisa, Mi kan e wak, eigenlijk tin un pida ku mi no a pone. Ok, no ta nada. No ta nada, no ta nada, no ta nada. Ok, laga nos sigui. Dus, Mateo 26, 41, Kiko Dios a bisa su disipelnan? Pasobra e no a duna e ora, e no a duna nan un dia, e no a duna nan un fecha. El a simplemente bisa nan, ok, mi ta duna boso poko señal. Pero kiko ta e bottom line? Kiko Hesus ke Dikon e no a duna e fecha eksakto, e dia, e aña? Dikon e ker a skonde e fecha? Òf e ker a tèr e disipelnan? E ke pone nos keda warda wak ta kiko Dios ke logra ku esaki? Enton laga nos wak riba pantaya tambe Mateo 26, 41, e ta bisa lo siguiente, Keda vigilá i hasi orashon, pa boso no kiko? Kai den tentashon. E spiritu ta boluntario, ma e karni ta débil. Nos nos kapt'el? Ke men e bottom line ta ku Dios ke pa nos keda kiko? Vigilá i hasi orashon. Hopi importante mi rumannan, vigilá i hasi orashon. Dos punto importante, ke men e no a duna e fecha, e no a duna e ora pasobra Dios ke pa nos keda vigilá, resa, vigilá, resa. Si bo sa e ora kaba, si bo sa ku Hesus ta bin mayan sinku or dje tardi, wèl kuator i mei, e ora bo tin kore bisti di e lie, kuator i mei, kuarto pa sinku, e ora bo tin kore konfesá piká, bèl Jan ku Piet bisa, ey, pordoná mi, kiko? Ah, bo ta drecha tur bo asuntunan kuarto pa sinku, dies pa sinku òf nèt ora ta falta 3 minüt, kore hasi orashon purá purá, pasobra bo sa ku Hesus ta bin 5 or, anto e ora ei bo ta drenta bai ku Hesus. No, Hesus no ke esei. Si bo ta stima mi, Juan 14:15, si bo stima mi, warda mi mandamentunan. It's about love. Dios ke pa nos stim'El. Dios ke pa nos tin un apresio p'E. Right? Es Dios ke pa nos por stima e kos ku El a hasi pa nos. E entrega, su sakrifisio, su amor, e echo ku El a bai krus, entregando su bida pa nos. Dios ke pa nos stima Dios pa loke Dios ta, pa loke El a hasi pa nos, loke ta o, ke men nos tin ku stima Dios pa amor, no sigui Dios pa miedu. No pa e plaganan ta bai kai. No pa e marka di bestia ta bai sali. No pa nada di kosnan ei. Dios ke pa nos stim'É. Pa loke Dios ta. Alright? Ok. Tremendo. Laga nos sigui e ora ei. Juan 9. Pasobra El a bisa nos pa kiko, watch and pray. Vigilá i resa. Pero banda di esei, ta dos kosnan ei. So nos tin ku hasi, vigilá i keda resa so, vigilá, solamente resa, solamente òf tin algu mas ku Dios ke pa nos ta hasi? Laga nos riba pantaya pa nos por double check Juan 9 versíkulo 4. E ta bisa i mi mester hasi obranan. Laga nos kue den nos Beibel na papiamentu pa mi nabe eksakto, pa mi no faya òf kambia palabra. Ok, so di mes, ora mi dal den mi mente, mi Google Translate mental, ok? Anto ya, nos bisa nos ta preferá lesa, ok, pero nos buta accent, manera ta den Beibel Santu. Ok, Juan 9:4, e ta bisa, nos mester hasi obra, right? Obranan di esun ku a manda mi, tanten ku ta di dia, nochi ta yegando ora ku ningun hende no por traha, mientras ku mi ta den mundu, mi ta e lus di mundu. Ok, dus ku nos tin ku hasi e obranan, e obra, e obra, e works, e obra. Dus, huntu ku watch and pray, resa i vigilá, nos tin tambe e obra ku mester wòrdu hasí. Right? Nos tin tambe James, Santiago, 2, 4, 26, bo por lesa despues, kaminda ta hasta bisa, fe sin obra ta morto, etc., etc., etc. Ok. Bueno, laga nos sigui kontinuá. Dus, e ta bisa ku na ruman bai bisa, tin tres wachtwoord, oh, ja, wachtwoord no, esei ta paswoord. Tin tres palabra di vigilansia. Den e bida kristian. E ta bisa kual mester wòrdu tumá na kuenta si nos ke no ke pa Satanas gana tereno riba nos. Proba, e ta bisa, e ta wòrdu yamá vigilá, resa i traha, òf obra. Vigilá, resa i hasi e obranan korespondiente. Testimonio para la Iglesia, tomo 2, da página 283. Kiko mas? Tur alma ku a hasi un profeshon di Kristu, ah, tin un, ja, tin, laga bisa un pledge, tin un, laga bisa algu, si. Has pledged himself, a pone nan mes ku to be all that it is possible, pa ta tur loke ta posibel p'e, pa asina e ta un obrero spiritual, pa ta aktivo, ban mira, zeloso, efisiente den e servisio di su maestro. Kristu ta expect, e ta verwacht tur hende ti na nan trabou, òf den e obra, òf hasiendo e obra. E ta bisa, "Let this be the watchword throughout the ranks of his follower." Laga esaki ta e palabranan di vigilansia entre su sirbidónan, entre su siguidónan. Dus ban ban, dus ban para ketu ei. Dios no a duna e ora ni e dia, so e ke pa nos ta trahando, vigilando, orando, hasiendo obra, sperando Jesus bini. Pa ku bo, mi ruman stimá? Right? Dus Jesus si e duna e ora, bo ta warda, wak. Te ora nos ta asina, nos ta. Right? Ora ku kos ta pik, ora ku kos ta pèrta, ora ku falta un minüt, te ora nos ta kore bisti. Right? Ora bo tin taxi piti fo, te ora bo ta kore bisti sapatu, te ora bo ke bisti, kore bisti jas, ah, un kantidat di kos den pitu. Asina nos ta gusta ku nos biba, den pitu. Pero ora ei tur tempu, bo ta un testimonio, bo tabata un testimonio. Ok, ora bo ta na tempu, ora bo kosnan ta kana recht, ora kosnan ta, bo ta keda, bo ta un testimonio, bo ta gana almanan pa Kristu, bo bida. So awor bon, aki now, ta loke bo forma aki bo ta bai biba ya kuné. Right? E karakter ku nos forma aki nos ta biba ya kuné. Awor si bo no forma nada aki, si ta den pitu, nos ke hasi tur kos, ora Jesus ta net net pa bin, ta ki bo ta bai, ta ki ta ku ki bo ta bai ariba kuné. Karakter mundano? No, bo no por drenta. Dus, ta p'esei ta hopi importante, mi rumannan, e partinan aki. Anto, e ta bisa asina, strength come by exercise. Dus forsa ta bini, fortalesa, forsa ta bini dor di ehersisio. E ta bisa, all who put to use the ability which God has give them. Tur ku ta pone pa usa e abilidat ku Dios a duna nan, will have increased ability to devote to his service. Ok? Dus nan ta krese den abilidat pa hasi su servisio tambe. E ta bisa, those who do nothing in the cause of God. Esnan ku no ta hasi nada den e kousa di Dios, lo faya na krese den grasia i den konosementu di bèrdat. E ta bisa, a man will lie down and refuse to exercise his limbs, will soon lose all power to use them. Dus ora ku bo ta faya di ehersé, ah, bo partinan di bo kurpa, ok, si bo no usa nan, ta un kaminda. I ora e manera di bisa akinan tambe, ku lo bo no por a bisa, bo no por usa nan despues, bo ta pèrdè poder pa por usa esaki. E ta bisa, thus the Christian who will not exercise his God-given power not only fails, sorry, to grow up into Christ, but he loses the strength which he already has. He becomes a spiritual paralytic. Dus kiko nos ta bira? Un paralítiko spiritual. Right? Dus sinta, sinta, sinta. Denter di iglesia sinta. Aki sinta. Cell sinta. Online sinta. Zoom sinta. Keda sinta, sinta, sinta. No, Dios ke pa nos ta active, active, active. Busy hands, active brain. Mannan obrando, mentenan aktivo. Anto, bo sa ku ora bo ta obra, trahando, trahando pa gana salbashon. Right? So, salbashon ta pa grasia. Hustifikashon ta pa medio di fe. Santifikashon pa medio di fe. Si e mester tin obranan korespondiente. Si e mester tin frutanan ku ta kuadra ku arepentimentu manera Juan Bautista a bisa fariseonan. Si e mester tin obra manera Santiago kapítulo 2 ta bisa. Pero obra mester tin un resultado di berdadero fe. E kos ku ta biba, e kos ku ta kere, fe den Dios, ta e ta hiba manera Filipensenan 2, 3. Pero esei ta un otro tópiko, ban bèk. E ta bisa, e ora ei, is those who with love, e palabra love to be for God and their fellow men are striving. Dus it is those who with love, ke men ta esnan ku pa medio di amor. Bo mira, no tin kuenta hasi ko pa ko. Sino e e e kos ku tin ku drive nos, e kos ku tin ku motivá nos mester ta kiko? E amor di Dios, òf e amor pa Dios, òf e amor pa e obra. Right? Oké, ban. E ta bisa e ora ei, are striving to help others to become established, strengthened, settled in the truth. Bo a mir'é? Ok, pa establesé, ah, wòrdu fortalesé, ah, di settle den e, e, e bèrdat. E ta bisa, the true Christian works for God, not from impulse, but from uh, the principles, uh, not for a day or a month, but during the entire period of life. Dus nos ta mir'é, mi rumannan stimá. Nos ta mir'é ku nos tin ku ta moviendo akinana. O wak, nos ta sigui kontinuá. Pasobra wak, manera bo ta mira riba pantaya bèrdè, wak, no hende no sa e ora ei e dia di Hesus su binida. Punto numero dos, no hende no sa e dia ku e ta nanse. Ah, ta nanse ba nanse, plotseling baña bo riba mundu, ah, nan di ku mi ma nanse tal i tal i tal. Ok, dus plotseling, ba, ba, ok, awor bai e konosementu, ah, mi t'ei, mi ta na bida, ok, ah, ah, bo no sa ki dia bo ta nanse, ti tampoko bo no sa ki dia bo ta muri. Dos fecha deskonosí, right? I tambe e benida di Hesus deskonosí. Punto numero tres, Ok, no hende no sa ki ora probashon ta sera p'e òf pa otro, òf ki ora ta e e e e seramentu di e probashon general òf individual. Bo no sa. Kiko mas bo no sa? Bo no sa e dia ku Hesus ta bin. Kiko mas bo no sa? Bo no sa ki ora bo nòmber òf su nòmber òf nos nòmber ta pasa den e kortenan selestial, den e huisio final, bo no sa ku ki ora bo nòmber ta pasa. Dus si bo no sa, right? Si bo no sa. Anto e ora ei, wak, tin ora bo dici, pero ta kon mi ta hasi awor? Wèl, Dios no a duna nos e fecha. Dikon? Pasobra e ke pa bo ta obra, ora, traha, Ah, pray, watch and work, i, i, i hasi e obranan korespondiente. Wak ke ta bisa nos riba pantaya akinan. Eclesiastes unu, sorry, Eclesiastes nuebe diesdos. Nos wak riba pantaya Eclesiastes nuebe diesdos. Ku Dios duna forsa pa nos por e ora ei sigui ku e tema. Ok, laat mi bai kuele, despues Proverbio, Eclesiastes U nuebe diesdos. Vamos ku. Ok. E ta bisa, Ademas hende no konosé su tempu. Manera piská kohé den un reda traishonero i para kohí den un trampa, asina e yunan di hende ta kai den trampa den un tempu malu ora esaki bin kon Diripiente riba nan, suddenly upon them, diripiente riba nan. Dus, a, e, dus e ora ei e surprise ta nos un sa ki dia nos ta muri. Ha, bon sa ki dia bo nanse, si nan no a bisa bo despues, pero tampoko bon sa ki dia bo ta muri. Ke men e kos ta ferfelu, mi ruman stimá. E kos ta un, pero e no mester ta ferfelu si nos ta stima Cristo Jesus. So tur dia bo ta biba p'e. Bo ta ready anytime. Mi ta ready anytime. Si bin mañan mi ta kla. Si mi muri awe mi ta kla. Kon ku bo bòlte mi mester ta kla. Ba keche? Alright. Bámonos. E ta bisa, Mateo bintikuater. Mateo bintikuater kuarenta i sinku, Sè, laga nos kue tòg. Mateo bintikuater kuarenta i sinku. Ban ku mi rápidamente kue bo Beibel. Mateo bintikuater, no solamente lesa riba skrin. Kue bo Beibel. Blader den bo blachinan di Skritura, anto nos ta les'el e ora ei pa bo mira ku loke ta pará skribí riba pantaya ta kuadra ku loke bo tin den bo Beibel. E ta bisa, Ken anto ta e sklabo fiel i prudente ku su shon a laga enkargá ku su kas pa duna nan nan kuminda na su debido tempu? Right, ta ken ta e sklabo fiel ei? Aha. Bendishoná ta e esklabo ei ku su shon ta haña ta hasi asina ora ku e bin. Right, so e sklabo aki, pa e ta den e obra, e stima Kristu, e sa ki ora Hesus ta bin pa e ta tra, e ta tra pa e shon. E ta sòru pa su kas ta na òrdu, su konan ta limpi, su konan ta butá nèt nèt, e no ta wòri si si su sirbidó, su shon ta bin mañan, otro mañan, anytime e bin e ta ready. Alright, versíkulo 47. E ta bisa, Di bèrdat mi ta bisa boso ku e lo lag'é keda na enkargo, bo mira dor di su bon akshon, e ta lag'é keda enkargo di tur su propiedat. So e ta fiel. E ta riba impulso e ta drai. Un ta kuenti pasobra, ah, Señor ta. No, e ta sirbi, e ta sigui Señor, apesar ku e no sa ki dia ta bin, e ta rèdi bintikuater kas ta limpi, flur ta barí, kas ta di mòp, ku bintikuater shete. Ok? Pasobra mi beba sa manera ora ku hende ta laat bisa bo kas ta brua. Right? Ora bishita bini trin hende ta na porta warda mi! Kore bin ruim op sapato kore bin stof ko kita kofi mesa kore hawa ta yoli mi ta bin mi ta bin ah un korementu bo ta bisa bo yu ruim op konan ah bo ta bisa bo kasa kita bo paña riba stul di sala bai buta nan den kashi un korementu den kas. Pasobra bishita bin kas ta riba bou Toyota shushi koyunga den kaminda bo meta pasa trompeká riba dje ki pena ki pena ki bal la pena e kos ei pero si bo kas ta na òrdu manera telefòn manera bèl ring pring ta ken anta bo pasa paden a mira eso no tin nada ta strobe pasa paden ah bo kas ta limpi tur kos ta na òrdu vas ta pone nèchi meimei ah sènter riba bo mesa manera bèl ring ba habri no tin korementu wèl manera Hesus ring su binida ring shelu habri ai lag'e bin ah no pasobra bo ta sinti ku di bo mes bo ta ah bo por para no pasobra bo sa ku bo bida ta skondí ku Kristu den Dios manera Pablo ta bisa. Bo sa, Galatio dos 20, ku pa bo biba ta Kristu. Right? Ku e bo a wòrdu krusifiká huntamente ku Hesus. Kaya bo ta ready anytime. Bo nòmber pasa, oke, lag'é bai. Right? Pasobra mi bida ta skundí ku Kristu den Dios. Oke, tremendo. Ban bèk. Dus e ora ei e ta bisa, 49, i a kuminsá bati su kompañeronan. Ah, el a pensa, Hesus a tarda, oke, bai, a kuminsá Probechá, sino ku nan kome i bebe huntu ku buraché. Mira aki, nan a skucha kon mundano, bailamentu, kiko kiko, bisti koko artigu, lipstick, kiko, tòno, polvi, kibra sabat, tur kos, pasobra Hesus no ta bin ainda. Ha, e shon di su esklavonan ei lo bira riba un dia ku e no ta sper'é. Right? So e no a verwagt, e ta bin onverwagt no, e bishita ta bin onverwagt, i na e ora ku e no sa, i lo kòrt'é na pida pida i lo dun'é un lugá huntu ku e hipokritanan, ai lo tin yoramentu i mordementu riba djente. Dus nos ta mira kinan, mi ruman stimá, algu hopi, pero hopi importante. Ok, so aki mi por fix un tiki. Sí, dus nos ta mir'é, mi ruman stimá. Ok, ban sigui, ban wak kiko mas Spiritu di Profesia por bisa nos den e kuadro aki. Ok, laat me wak si mi a bule. No, e ta bon. Si. Dus, laat nos bai. Laat nos bai riba pantaya. E ta bisa nos e ora ei, kiko mas? E ta bisa, promé ku su krusifikashon, e Salbador a konta su disipelnan, ku e ta mester wòrdu poné na morto i ku e ta lanta atrobe for di e tumbanan. I e angel ku tabata presente a impreshoná su palabranan riba mente i kurasonnan. Pero, e disipelnan tabata bezig ta buska a di a librashon for di e yugo romano. E ta sigui bisa, I nan no por a tolerá, e ta bisa, e pensamentu ku esun ku den kual nan a pone nan speransa, nan a sentra nan speransa, lo sufri den ago den un morto agonioso. E ta bisa, E palabranan di kual nan mester kòrda a veeg for di nan mente, i nan i ora ku e tempu di prueba bin, a el a bin haña nan sin ta prepará. E ta bisa e morto di Hesus final, e ta bisa the death of Jesus has fully destroyed their hope. Dus e morto di Cristo completamente a destrui nan speransa, como si fuera si e no a splica nan. E ta bisa so in the prophecy, mescos cu den profecianan, e futuro ta habri. dilanti di nos, mesun kla ku e tabata abrí pa e disipelnan, by the words, sí, disipelnan dor di e palabra di Kristu. E eventonan konektá ku e será di probashon i e obra di preparashon for di e tempu di tròbel ta kla presentá, pero multitutnan no tin komprendementu di e importante bèrdatnan aki komo si fuera nunka nan a wòrdu revelá. Satanas ta wak pa kue eigentlik kada un impreshon ku lo por hasi nan sabí ku pa ku salvashon i ku e tempu di tròbel lo haña nan sin ta prepará. Dus esei ta loke enemigu ke, pa e tempu di tròbel aki haña nos sin ku nos a prepará mi ruman. Dus e kon aki ta hopi, pero hopi importante pa nos por para ketu riba dje. Mi rumannan stimá, nos ta bai para ketu aki na un ratu, mas aki ratu nos ta bolbe bèk pa sigui studia e parti aki. Nos ta kohe un pausa un ratu, mas ki ratu nos ta bin duru bèk pa nos por sigui studia e partinan aki. Pasobra, manera e teksto ta bisa nos, a ku Dios lo no skonde pa Abraham loke ta bai hasi, den Génesis 18, shete. Amos 3, shete. Siguramente Dios lo no hasi nada sin ku e revelá su konseho sekreto na su sirbidónan, e profetanan. Nos a mira tambe Isaías 46, dies, ku es Dios ta deklará e fin for di komienso. Right? Dus, e, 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 sí, manera nos ta mira akinan, And now I have told you before it come to pass. Dus, mi ta bisa bo promé ku e tuma lugá, pa ora e tuma lugá boso por kere. So, ok, e no a duna nos e dia ni e ora. Sí, sí el a duna nos siñalnan ku ta mustra ku Hesus su binida, dus kosnan ku bo por wak, vòlg, mira. Bo ta bisa, e, e, Hesus a bisa koe bèrè, ate ku ta tuma lugá ei? Laga mi sigui resa, pa mi no kai den tentashon. Laga mi sigui resa, laga mi sigui obra, laga mi sigui hasi mi konan. Hesus ta biñe, bo ta mira e señalnan. Anto ora bo ta kue kurpa, bo ta prediká e mensahe. Beibel, profesia, Jesucristo, profesia, bo ta presentá e mensahe. Mi ruman stimá, mi ta kontentu ku mi por a kompartí den e part unu aki, right? E parti aki hopi importante, despues mi ta bin bek pa avansa den e tema aki. Asina ta, si e te kaminda nos a cover awoki ta komprendibel, si tin pregunta hasi nan den e chat. Skibié den e chat, anto den e part dos lo mi bin ku kontestanan si tin preguntanan. Pero nos ta wak si nos por kue e part dos awe mes ku Dios su poder. Pero mas aki rato asina ei ku nos por tuma un pausa bin bek sigui studia e bèrdatnan importante aki. Bon, asina ta mi ruman stima nos ta bai hasi un palabra di orashon ku bo ruman Steven. Nos ta bai resando e ora ei. Laga nos resa e ora ei, nos resa. Tata di amor, nos yama bo danki, Tata. Danki pa e parti ku nos por a cover awoki. Señor, abo konosé tur kos, prepará nos kurason segun nos ta sigui avansá den e tema aki. Kaminda nos no sa e ora i e dia, pero sí nos por avansá bo obra i pa nos por ta prepará tambe tur momento, anytime, si algu sosodé, nos bidanan por ta skondí ku Kristu den Dios. Danki Señor pa bo mensahe, trese nos bek mas aki ratu ku mas informe for di bo palabra. Ta nos orashon o Tata den e nomber di Jesus. Amen i amen. Asina ta mi ruman stima, blessings. Nos ta bai sigui kontinua ku e estudionan aki mas aki ratu. Bon? Blessings, dudui, chauitos, nos ta tende di otro na un otro okashon. Bye bye.